ntxhab los tas, tsheb ces ntxhab tiag tiag cov no. Zaum saud ces tshuav poob tshuav poob los. Rov tas lawm. Tuaj hlob tau tas nqa qhov muag tas li. Xais no, tso no nce no rau puag saum no mus rau lub tsheb thauj puag saum no tsheb thauj puag saum poob no. Xa npais saud. Cov ntoo no ces puag no puag ta no xwb. Hais tias pom tus mlom uas puag tim no lawm. Tus mlom ua nyob nyob puag tim no, nram no kom nej pom. Tshav kub ci ntuas rau nraub qaum, nkaus tiag tiag. Lawv txawj tuaj taab tus mlom thiab ua lub vaj rau saum no. Pom peb lub tsev nyob rau saum nti nti tso ntoo no ces yog cov tsev hauj sam laus tuaj nyob. Pom tus mlom nyob nram hav ntej no. Teb tus mlom tig xub ntiag ntsia mus rau puag nram lub tua moos Phoo Xab Vam puag nram no. Puag nram no Phoo Xab Vam ces nti kiag lub me nyuam roob no ntag. Tej no mas lawv khawb kev rau ub rau no tag txhua tag li na. Yog haib tiag tiag, hav fab hav fab xwb. Tsis khwv li, yog no mas swb mus khawb liaj os. Khawb liaj ces no khawb kev ces twb laib kev na. Yog mus khawb kev mus teb na. Chaw xaiv koj, muab ntoo nce tsheb mas tsis yooj yim. Ntawd xwb peb mam sib ntsib dua, tsis khoom li. Tsis khoom li ces peb mam sib ntsib dua. Laib xus me nej pom tias ntxhab npaum no no xwb, ntxhab tas tas li, sib ntsib dua.